Ya, tunda dulu ya. Bangsat. Bukain di ngopi dulu. Lucu bukannya. Orang nganter udah nungguin. Ganteng kayak kagak ngopi. Awas, Mat, lu jagain Mat kantong menyan lu, Mat. Jangan. Iya. Ah. Lah asir amat udah kayak jago. Iya, kakinya tuh ke belakang. Salah juga. Kamera cepet. Cepet itu. Enak ditabok. Merah. Merah. Kalau nabok sampai berdarah anu besan. Tambahin lagi sawer aja. Buset, ya. Habis ke rumah sakit. Nabok pelan-pelan. Kayak gimana? Kenceng. Orangnya. Rokok, Bang. Orangnya. Rokok hujan amat. Orangnya. Udah biarin dah, yakin mau habis. Namanya bocah mah diam-diam, urusan yang tua ini mah. Gak usah tua duit ini mah. Iya. Nih, tasu, satu, dua, tak.